Hello, good evening. This is Ron Type. So I haven't been really posting vids every week. Maybe I just don't feel like it, but uh, for some reason I really have to post really more often, especially that soon it will be an anniversary, I think. So maybe 2 months from now. And so maybe I'll just try to do another interplaning. Coincidentally, I'm glad that he had that YouTuber uploaded a new video regarding a most recent game from a niche franchise. So uh, let me have 5 minutes to set up so that I can share the vid. Okay, so it has been a long time since I've done this, so let me try. Okay. こんにちは、コトラです。ご紳士向けのゲームでは、もはや殿堂入りと言っても過言ではないシリーズ、ギャルガンシリーズですが、そのギャルガンのスピンオフ作品、グリム・ガーディアンズ・デーモン・パージがつい先日発売されました。Steam ではやや好評。So as you can see, this is Grim Guardians, a spin-off of the Galgan franchise. From what I know, the Galgan franchise is a niche game in which I believe. Let me try if I can still remember the premise. The premise is that the girls are quote unquote enemies in which to have the shoot. The girls are in in love mode, so that for them to be released from that love mode, you have to shoot them. That is as far as I can remember it. And so from that comes the Grim Guardians Demon Hunter, I think. オープンクリティックでも平均74点となっていて、評価としてはいまいち伸び悩んでるかなって感じ。ちなみに本作のレーティングはセロ D なんですけど、皆さんこう思っているのではないでしょうか。なんでこの作品がセロ D なのと、その辺も含めクリアレビューという形で紹介していきたい。So from I guess you saw already. Let me try to remember that it was created by Inti Creates, and obviously a 2D scrolling action game. And being as good as it is not the rating is not that
good, though, well, good either way. And then the rating, I'm not sure how the zero rating works. It says D, but I'm going to assume zero D is not suitable for younger audiences. At least that's what the rating implies. Okay, so okay, it's Grim Guardian's Demon Purge. And so the YouTuber here spent his time to finish the game, and then now he created the video so that upon clearing, he can give his impression about this. と思います。いつも通り概要&システム、おすすめポイント、いまいちなポイント、総評、ネットの声の4つのポイントに絞って紹介していきます。それと気をつけてはいるんですが、紹介する上で若干ネタバレも含みますのでご注意ください。では早速いってみましょう。Okay, so this will contain the overview, the pros, the cons, and then the overall impression of other netizens. And this might contain spoilers, so we are being warned. And so let's begin. それではまず本作の概要を簡単にお話ししていきます。グリムガーディアンズデーモンパージは2月23日に発売されたばかりの新作ゲームで、ジャンルは 2D 横スクロールアクションとなっています。対応ハードはご覧の通りとなっていて、どのプラットフォームでも遊べるって感じ。ちなみに私は PS5 版を購入しプレイしました。ストーリークリアまではだいたい10時間ぐらいだったと思います。それと発売日に関して一つ注意点がございます。Okay, so well, you know the title. It was released February 23rd, and it's available in almost all the platforms. And regarding the sales date, there is one thing that we needed to be reminded of. 2月23日に発売されたのはダウンロード版のみで、パッケージ版の発売は3月23日となっております。なので、ギャルガンファンで手元にパッケージ版が欲しいみたいな、そういう方は3月23日以降に購入するしかないって感じです。本作のあらすじですが、So, okay, the scheduled release date of February 23rd, so it appears it's only available digitally. And then the package edition, quote unquote, will not be available until March 23rd. So for those who want to have a collection or something, you may have to look forward to that. So we'll be going with the synopsis. 悪魔の城になってしまった学校を元に戻すため、悪魔ハンターを生業とする2人の女子高生姉妹、上園忍と上園マヤを操作し、ステージの最翼を目指すという感じです。もちろん知っている方も多い。Okay, so the premise here is that the school got turned into a quote-unquote demon castle. So maybe Dracula Castle or whatever. And it's up for this demon hunter sisters to do something about it. So the long-haired one is Shinobu Kamizono, and then the short-haired one is Maya Kamizono. And apparently, those who knows the Galgan franchise, let's continue. 多いと思いますが、この上園姉妹はギャルガンダブルピースのヒロインでして、他にも本作には初代ギャルガンやギャルガン2からもキャラが登場し、なんていうかギャルガンのお祭り芸みたいな雰囲気がありましたね。So apparently these two characters are best known as the characters of the same name in the Galgan double piece, and I'm not so
I'm not sure if they or either one of them appeared in Galgan 1 or Galgan 2. So either way, it's a Galgan Festival game. 物語のテイストもゴシックホラーっぽい感じなんですけど、蓋を開けてみればいつものバカゲーって感じで、ギャルガン特有の下ネタ連発お下品バカゲーって感じの仕上がりでした。So at first, this might give the vibe of a gothic horror game. Personally, I would say the Castlevania the Card Chronicles, if I still remember the name. The background synopsis there is kind of scary, but this one not much. It's a load. It has loads of green jokes for mm, idiotic game for the lack of term. 本作の開発も当然ギャルガンシリーズと同じインティクリエイツ。ちなみにインティクリエイツはロックマンシリーズの開発にも携わっていて、横スクロールアクションを得意とする会社ですね。ということもあって、本作のアクションゲームとしての質は非常に高いなと感じました。詳しくはおすすめポイントで話しますが、ギャルガンのキャラで遊ぶロックマンって感じで楽しく遊べました。So yeah, like I mentioned earlier, this game was created by Inti Creates. Apparently, from what I hear just now, they are the one behind the Rockman 10. Not that I've played it, so I wouldn't know. But since they do have experience in creating 2D scrolling games, so this one is good as well. So with that said, we'll go with the pros. ただ評価に関しては冒頭でもお話しした通り、いまいち伸び悩んでいるという感じ。これに関しても思い当たる節がありますので、後のいまいちなポイントで触れていきます。本作のシステムですが、マヤと忍を交代しながら戦っていく横スクロールアクション。Okay, so but before that, again, the rating is not that high, and it will be tackled for what might be the reason for that. Now, as for the feature, you control the two of them one at a time, in which you can interchange them. I think at any time. This reminds me of the Castlevania Portrait of Ruin, in which you have to switch with Jonathan and the girl. Yeah, I forgot the name of the girl. Charlotte. You interchange Jonathan and Charlotte in Castlevania Portrait and Ruin, and then that such interchanging feature is also adapted here. And so he'll tell us what each of these characters can do. マヤと忍にはそれぞれ特性があって、例えば忍は遠距離攻撃、マヤは近距離攻撃。So first, Shinobu have a mid-range, and Maya has a close range attack. マヤはしゃがみながら移動ができたり、忍はグラップリング。Maya can crouch walk, or crouch move, while Shinobu can use grappling hook for obvious reason. フックっていうのを使い、自由自在に動けたりって感じで、2人の特性をうまく使い、ステージの攻略を目指す感じです。ちなみに私は最後まで1人プレイで遊んだんですけど、なんと本作は2人プレイが可能な作品となっていて、協力プレイができるようになっています。最近こういう協力プレイができる作品って少ないので、これは嬉しい。そして攻撃に関しては、通常の攻撃の他にサブウェポンも用意されていて、ゲームの進行とともにその種類もどんどん増えていきます。なので、かなりの数の攻撃パターンが用意されていて、これにはアクションゲーム好きの方も納得ではないでしょうか。So it's also possible to have a co-op play actually, as the YouTuber finds out as he plays. So maybe
in the near future, I could buy this, and I hope someone else with this can also buy this, and then uh, will will do a co-op play of this. Now I am not sure how that co-op will work, but apparently it's possible. And also, it's similar to most Castlevania games in which they will also get sub weapons that stay with them over time, so that they can you can choose to use in various situations. 他にもサブクエスト的なものも含まれていて、探索要素も結構あったりします。そういう面も含めて、ゲーム性という意味ではなかなか素晴らしい仕上がりになっているなと感じました。ボリュームに関しては少ないという意見もネット上でありましたが、価格もダウンロード版に関しては3480。So it also has a sub quest system, and then exploration. So the gaming sense is pretty good. And for a price of I'm not sure how will this be priced in the US or European regions, but in Japan, it is priced at let's say mm, around $37. That's the download, the digital version, but the package and the limited version is expected to be much pricey. 80円とミドルプライスなので、私は値段相応かなと感じました。ただ、パッケージ版はちょっと値段が上がりまして、5280円となっています。5000円以上の価格でと考えると、ちょっとボリューム不足かもしれません。So I forgot to mention that the playtime is not really that long. From what I understand, one can finish this in 5 hours. So $37 might be fine, but actually having to get a physical copy, you have to spend. I'm just estimating here around the $55. Mm, I don't know, $55. Nah. And then I see here, limited edition. It would cost $97. Who knows? Well, since limited edition, it might have collectibles, so maybe that's the reason it's pricey. So let's just continue. ちなみにミニスカ JK のアクションゲームということで、みんな大好きアンダーウェアは見えるのかなと思いましたが、アンダーウェア単品での存在は確認できたものの、履いている形でのという意味では残念ですが、そういう演出は確認できませんでした。というか、たまにね、ご覧のようなイラスト CG が So yeah, they do wear mini skirts, but that doesn't mean that they will let us see something nice. Given the graphics, the pixels, I mean, how the heck can we see if ever? And so we cannot see any panty shots here. Though, well, they do have a good CG. が挟まりますが、プレイの9割はご覧のようなアクションパートになっているので、これでセロ D っていうのはね、何か隠しているんじゃないかって思いますよね。But since the ESRB rating of this game is a little mature, so maybe we can accept the reason why is it so. I don't know. ということで、その辺も含めおすすめポイントを語っていきましょう。まずおすすめしたいポイントその1は、ギャルガン特有のお下品なノリです。本筋のギャルガンとは違い、横スクロールアクションではありますが、ゲームのノリといいますか、雰囲気はそんなに変わりません。その証拠に物語
So, if you are familiar with the Galgan franchise and the theme, the quote unquote problematic, so it's also in this game. So, you can expect such a theme here. Well, despite the gaming mechanics. 物語を進めていくと、急にフェロモンパワーを高めるために、年頃の男子が興奮しそうなものを集めることになったり、あとはクリア後にはなぜかステージにパンツが出現するようになります。なんとその数、全部で4。So, from what I hear, you have to raise up the pheromone level for a boy so that you can get an item from what I see. And then after clearing, it would be possible to collect all 40 panty variety. 40種類。しかもこのパンツ、ちゃんとデザインが全て違うんですよね。この辺もギャルガンならではって感じ。ちなみにこの40種類のパンツはしっかりと持ち主がおりまして、本作ではステージ上に救出を待っている一般生徒がいます。その一般生徒が履いていたパンツがこのパンツなんですよね。ということで、パンツを手に入れた後に救出した生徒に持っていくと、ご覧のように専用の会話が見られるって感じです。すでに。So, like I mentioned earlier, you can collect up to 40 panty designs, and then such panty items do have distinct designs in them, and then they do have their respective owners. Now, you will have to rescue the owners of these panties, and then I'm not sure if it's after clearing or maybe in a certain place. You can give it back to them so that you can have a special talk. お気づきの方もいると思いますが、全員のパンツを拾って返すということは、じゃあパンツを返す前のスカートの下はどうなってるの？ So come to think about it, you have to collect these panties and then give them back to the owners, and then at the same time you have to rescue them. So it makes you think, so what were they wearing until then? So that may be one of the reasons why the ESRB rating is not really that kid friendly. のっていうことですよね。この辺に関しても本編では言及されていましたが、このチャンネルで言及すると怒られるかもしれないので自重しておきます。Of course, he's not gonna spoil or simply he's not gonna mention why or else. So we'll just have to play if the reason will be given within the game. って感じで、ちょっとお下品なネタが随所に盛り込まれているっていうことで、レーティングはセロ D になったんじゃないかと思いますね。個人的な感想ですけど、それを踏まえても視覚的な無夫婦な部分ってほぼないんですよね。先ほどもお見せしたこのキャラの見た目がなかなか素晴らしいなとは感じましたけど、見た目で楽しめるのってこの部分くらいなもので、いくら下ネタが散りばめられているからってこれでセロ。So in the end, it's still a misery while the ESRB rating. Now, I am saying ESRB rating for quote-unquote localization purposes because this SERA rating is exclusive in Japan. So they should say that is the ESRB system except in Japan. So that's why I'm saying ESRB. So it's still a mystery why the rating, the age rating is not that low. And aside from the green jokes or some problematic phrases, doesn't really serve as a valid reason why this is not suited for kids. セロ D はって感じです。
これで対象年齢17歳以上とか、セロ童貞かよって心の中で突っ込み入れちゃいましたね。次におすすめポイントその2、ギャルガンファンならクスッとくる隠しネタになります。So the second pros here is that there are, well, given that this is a game created by the same company that created the Galgun, so we will see many Galgun Easter eggs in this game, such as 別にこれ隠されているわけではないんですけど、普通の人なら気づかない、ギャルガンファンにしかわからないような小ネタが随所に散りばめられているんですよ。例えば販売価格1万円という伝説の So one example is that the legendary DLC, which is priced at 10,000 yen or maybe $100, this Pheromone Z. So what does it do in a certain game? Okay, so X-ray vision. So that's one quote-unquote Easter eggs. Well, this is not really an Easter egg for those who know the franchise, but they may call it that. But nevertheless, an Easter egg for normal players or the first player of this game. DLC フェロモン Z に関して触れられていたり、忍はケツが引っかか And then second, in that Shinobu's getting stuck in the window. That's another one. るので狭いところに入れないとか、タイマル Well, not really getting stuck in the window. So in this game, it says that the Shinobu cannot go to tight places. So maybe that is a homage to that. And this one, Shinobu can use a rocket launcher. ロケットランチャーが実際に武器として実装されていたりとか、そんな感じの隠しネタが本当にたくさん用意されていて、And there's more of those. So if you are a Galgan franchise fan, then the more that you may like this game. 逆にギャルガンを知らない人は完全にこれ誰って感じになっちゃうと思いますね。知らなくても問題なく遊べますが、知っていると懐かしいってなって2倍楽しめると思います。この辺に関してはあんまり話しすぎるとネタバレになってしまうので、ぜひプレイしてその目で確かめていただければと思います。そしておすすめポイントその3は安心安定のゲーム性です。いわゆるゲームバランスっていう部分に関しては一級品だと思います。まず難易度に関してはSo another pro here is that the game balance is great. So specifically, he's talking about the difficulty here, which is a casual, veteran, and then the legend hunter. I think it will be localized as legendary hunter. I wouldn't know. This legendary hunter difficulty, this will be unlocked once the game is cleared once, from what I hear. And also, the game difficulty does not impact any of the storyline or the ending. So it may be disappointing for those who wants to a rewarding challenge, but as for me, I don't really mind. カジュアル、そしてベテラン、そしてクリア後には高難易度のベテランハンターが用意されています。しかも嬉しいのが難易度によってストーリーが変わってしまったりとか、見られるものが見られないっていうことは一切ありません。私もアクションゲームがそんなに得意な方ではないのでカジュアルで遊んだんですけど、ちゃんとトゥルーエンドが見られるまでしっかり遊ぶことができました。難易度を上げないとエンディングが見られないってなると多分途中で積んでいたと思うので、本当にね、こういう仕様は嬉しい。それ以外にもゲージが満タンの時に発動可能な奥義がありまして、この演出とかも派手で爽快感がありました。姉妹を切り替えて戦っていくシステムも面白かったですし、どのサブウェポンを使うかで一気に戦況が変わるっていう仕様も面白かったです。もちろんキャラは全てフルボイスなので、キャラゲーとしても妥協のない仕上がりとなっていました。ネット上でもギャル So aside from that, the special move event
in which when their gauge is full, they can use a special move, and then among the other moves, and then the sub weapons that they can use depending on the situation. He finds it good for this, and then not just the MCs, but the other characters there are also voice. So at least that would be a plus. ギャルガン成分たっぷりのシナリオ、モブキャラまでフルボイスで可愛い、敵や状況に合わせて姉妹を切り替えて攻略するのが楽しいと言われていて、ギャルガンのスピンオフとしてもゲームとしても褒められてました。って感じでおすすめポイントを話してきましたが、じゃあなぜ評価はそこまで伸びていないのかっていう疑問が残ります。So yeah, from what I hear from this video, this game is fairly good, and yet it didn't really receive that much high rating. So there may be many reasons, but this may be the visible ones. ということで、本作のいまいちなポイントにも少し触れていきましょう。はい、いまいちなポイントなんですけど、まず本当に残念なのがマップを見ることができないという部分です。おすすめポイントでも話しましたが、クリア後にはパンツ探しだったり、他のエンディングを見るために生徒の救出やアイテム探しなどマップを探索するっていうことが中心となるんですよ。それなのにマップが見られないので正直不便でした。あとは収集アイテムの進捗具合を見られないのも不便でしたね。パンツを集めていて、あれ今何枚拾ったっけってなっても特に何も表示されないのでわからないんですよ。個人的にはね、いっぱいパンツを拾って並べて楽しみたいって思っていたので、それができなくて本当に残念でした。あと So one of the reasons that this wasn't rated very high is because of some inconveniences. Because you'd think that this is like another Metroidvania, but it says here that you have no minimap. Well, not just minimap. There's no way for the player to view any map. So imagine playing at, let's say, Castlevania Symphony of the Night, and then you have no map. And then just as mentioned earlier, you can collect up to 40 design of panties max. So how are you able to track the location? And there's also the fact that you cannot see how you are progressing with the collection. So another one will be あとはやっぱりボリューム不足を指摘する声が多かったですね。おそらくアクションゲームの猛者なら5時間ぐらいでクリアまでいっちゃうと思いますし、やり込み要素に関してもギャルガンを知っていたり、もしくはね、パンツに異常な執着を持っている私みたいな人間でないと楽しめないと思うんですよね。なので、普通のアクションゲームを楽しみたいっていう人はちょっと物足りないかもしれません。So another one is that the game volume, or maybe the game time, from what I understand, is not really that long. So unless you are a fan of the franchise or some niche features, you'd think that the time spent on playing this is not really worth the price. So that may be another con. それでは私コトラの総評とネットの声を聞いていきましょう。まず私の意見としましては、ギャルガン×ロックマン、両作横スクロールアクションとさせていただきます。正直言って無夫婦な要素に関しては消化不良です。でも本作が発表された時点でおそらくギャルガン本編のような過激な描写はないだろうと思っていましたし、ゲームとしてはとても面白かったので皆様にもおすすめできる作品です。ただセロ D っていう何かすごい無夫婦な要素があるんじゃないかって無駄に期待を煽ってきたセロに関しては正直怒り心頭って感じです。ネット上ではこの感じめっちゃロックマンで最高、ギャルガンらしさを残しながら世界設定の広がりを感じられるステージクリア型の悪魔城プラスロックマンと言われていて、私も本当にそう感じたんですけど、ロックマンっぽいっていう意見が結構多かったです。なのでメトロイドバニアだと思って買うとあれ違うなってなるので注意が必要です。
Okay, let me check if I remember those. Okay. So these are his among the other users' impressions. Is that well, it's a mix of Castlevania plus Mega Man. And then if you mix those plus the references from the Galgan series, this would be a good 2D scrolling game. Now, uh, you'd think that this more like similar to Metroidvania, but it is not so because 武具の装備要素もありませんし、マップも見れません。あと敵から何かドロップするっていうこともありません。そういうゲームではないということだけお伝えしておきます。so anybody can say this is similar with the other Metroidvania games. Just bear in mind that you don't equip anything and that the monsters doesn't drop any items, at least from what I see here. Now, as for the no map, though he is saying it, but for some reason I think I caught a glimpse. So I am not sure if he is right when he said that there's no map, that you cannot view map. Maybe true, you cannot view it, the minimap in real time. You may need to pause and then know where you are. So I am thinking of okay, let me check if I can see where that is. Nope, not showing すいませ anything. ん。それでは私クリア型の悪魔城プラスロックマンと言われていて、私も本当にそう感じたんですけど、ロックマンっぽいっていう意見が結構、やはり気になるのはプレステ版とスイッチ版で差があるのかも見れません。あと敵から何かドロップするっていうこともありません。そういうゲームではないということだけお伝えしておきます。それと皆さんやはり気になるのはプレステ版とスイッチ版で差があるのかという Okay, so from the YouTuber's perspective, so he is wondering if there's any difference between the PlayStation port and the Switch port. いう部分だと思います。本作はそもそも表現にそこまで過激な描写がありませんし、私もいろいろと調べてみたのですが、特に仕様に変わりはなさそうです。ちなみにプレステ5版はフレームレートを 120fps まで上げることができましたが、横スクロールアクションというジャンルでその恩恵があるのかと言われると、別に 60fps でもいいかなって感じです。なので PS4 版でも問題なく遊べますし、スイッチ版でもそこまでストレスに感じることはないんじゃないかなと思います。ちなみにボス戦とかはそれなりに難しい設計なので、あくまでアクションゲームが嫌いじゃない、なおかつギャルガンが好きっていう人は買う価値のある作品だと思いました。気になる方はチェックしてみてください。そして YouTube では絶対見られないもっと過激なゲーム紹介が見たい方は私の個人サイトおまおかを覗いてみてください。もちろん全て無料で閲覧可能ですので、ぜひご覧いただければと思います。そして今後も楽しい動画を作っていきたいと考えていますので、今回の動画の感想、グッド、バッド、どちらでもお好きな方を押していってください。動画作りの参考にさせていただきます。それでは次の動画でお会いしましょう。Okay, so where did we left it? Okay, so since there's really no problematic visuals in this game, so there's really not much a difference between the Nintendo and the Sony ports. And apparently in PS5 you can raise the frame rate up to 120 FPS, but
60 FPS would be fairly good. So I think that's it for this video. So if you would like to see other contents, so you'll just have to look at his Twitter. Maybe he got it pinned there about his site regarding the other niche games. So I think that will be it for my interplaning. So well, thank you for watching the video. So before I end it, please subscribe to Raging Golden Eagle and Ruby King and support the Young Ripa. So I guess that will be it. Thank you for your time. And for now, bye.